poderosas y traicioneras. No me gusta cómo suena eso. Tengo que ir a ver al Doc en cuanto... Estamos listos, Dr. Michaels. ¿Eso es aliento del diablo? Se llama GR27, no... Solo ten cuidado. En manos equivocadas podría... No se preocupe, somos los mejores. Ya me siento mejor. Código 381, paquete en movimiento. Por aquí, Dr. Michaels. ¿Qué diablos es eso? ¡Enemigos! ¡Asegura el paquete! ¡Sáquenlo! Bienvenido a bordo, doctor. ¡Oye! ¡Suéltame! ¡Lo tenemos! Sí, seguro que sí. Yuri, estoy siguiendo a Martin Lee. Tiene al Dr. Michaels y al aliento del diablo. Entendido. Más unidades van en camino. Lo bueno es que se llevó a Michaels con vida. Asegura obligar al aliento del diablo. Debo detener a ese camión, o tanque, o lo que sea. Somos Sable International. Tenemos autorización para usar fuerza letal. No habrá más advertencias. ¡Oh, no! ¡Hay un arma biológica dentro! Unidades, abre fuego. ¡Cielos! ¿Por qué de pronto hay misiles por todos lados? Spider-Man, aléjate. Estás interfiriendo en esta operación. Lo siento, pero no apoyo la operación Misiles en Manhattan. Debo enfrentar a los tipos de las camionetas antes de ir por Lee. ¡Cielo! ¿Pero qué? ¡Oigan, no disparen! Objetivo perdido. Reubicando. ¡Ya viene! ¡Ya viene! ¡Y destruirá a todos los pecadores! ¡Perdona! ¡Lee! ¡Entrégalo! ¡Líquido de freno!
¿Cuál es tu situación? ¿Capturaste a Lee? ¡Estoy en eso! La araña es astuta. ¡Más rápido! ¡Embista todo! ¡Tomaré esto! ¿Qué me estás haciendo? Te doy una nueva perspectiva. ¿Qué demonios? Debo ser honesto. Esperaba traerte aquí. Mis habilidades me dan cierta persuasión. Te he estado observando. Te esperaba en el ayuntamiento, pero nunca llegaste. ¿Dónde estabas? ¿Esto es real o está en mi mente? Es una lástima que murieran tantos sin ningún héroe que los salvara. Ese oficial te salvó la vida, ¿verdad? Estaba aquí por ti. Y Norman quería utilizarlo. Un gesto inútil a fin de cuentas. ¿Y dónde estaba Norman en ese momento? Escabulléndose como una rata. Sabía lo que pasaría y aún así huyó. Norman es un verdadero cáncer para esta ciudad, que debe ser extraído sin dejar rastro de su corrupción. Norman se esconde detrás de su máscara de mentiras. La romperé y lo arrastraré hacia la luz. Ponte la máscara y únete a nosotros. ¡Gracias, pero no! De una forma u otra, te unirás a mí. Oh, no. Todas esas almas perdidas, víctimas inocentes que no pudiste salvar. ¡Martin! ¡Su sangre está en tus manos! Puedes detener a Osborn. Tienes mucha fuerza. Puedo darte la voluntad. Sus cuerpos llenaron las alcantarillas y no hiciste nada. ¡No puedo salvar a todos! Es un simple intercambio. Una vida por una ciudad de almas. ¿Proteges a Osborn mientras él se sienta en su torre de marfil? ¡No es real! Muéstrame tu verdadera fuerza. Arrodíllate ante mí. Te quitaré la máscara y mostraré quién eres. Las sombras se postran ante mí y yo les daré fuerza. ¡La máscara! ¡Debo destruir la máscara! ¿Qué? ¡No te dejaré en las tinieblas, Martin! ¡No puedes! ¡Puedes regresar a la luz! ¿Por qué luchar por estas artimañas? Te llaman amenaza, se burlan de ti. ¡No!
¿Estás bien? ¿Se lo llevaron? Sí. ¿Me debo preocupar? Mucho. Eres muy popular. ¿Dónde está el suero? No está. Dideskoya. Supuesto superhéroe. Crees que salvas a la gente, pero solo la empeoras. Esto es tu culpa. ¿Mi culpa? Estaba bajo tu protección. ¿Necesitas dos? ¡Alto! Tenemos que informar a Osborn ahora. Iré con ella. Gracias. Recordaré esto. Yuri, que hay pistas para la ubicación de Martin Lee. Tenemos la grabación de un chico en un café. Parece que subió a un sedán negro luego del choque. Sedán negro, genial. Déjame terminar. Tenemos una placa parcial y encontramos un sedán negro cuya placa coincide en un estacionamiento cerca de Canal y Hudson. Eres una buena policía, Yuri. Allá voy. ¿Spider-Man? Hola. ¿Esto funciona? ¿Doctor Michaels? ¿Cómo es posible? Tomé prestada una de las radios de Sable. Escucha. Los centros de tránsito son los puntos de liberación más probables para el aliento del diablo. Aeropuertos, terminales, estaciones. Se extenderá como fuego. ¿Por qué Oscorp desarrolló un arma biológica en la ciudad? ¿No deberían hacerlo en el Ártico? El aliento del diablo es personal para Norman. Ha sido su obsesión durante décadas. El proyecto viola todas las regulaciones estatales y federales, pero a él no le importa. Si la ciudad se entera, puede despedirse de la reelección. Olvida la reelección. Sería juzgado en La Haya por crímenes de guerra. ¿Por qué me dices esto? ¿No eres igual de culpable que Norman? Sí, totalmente. Pero las acciones de Lee fueron una llamada de atención. Ignoramos los riesgos del proyecto demasiado tiempo. Confío en ti, Spider-Man. Eres el único que intenta hacer lo correcto. Por favor, protege la ciudad de nuestros errores. ¡Rayos! El aliento del diablo no está. Debería advertirla, MJ. Soy Mary Jane Watson. Por favor, deja tu mensaje y me comunicaré tan pronto pueda. ¿Qué estás haciendo, MJ? Standish dijo que los Demons buscan algo en la terminal. Pero, ¿qué podrían querer de aquí? Debería llamar a Peter para decirle lo que estoy haciendo. En realidad, olvida eso. Probablemente me diría que fuera a casa y me encadenara mi laptop. Solo echaré un vistazo y luego le diré lo que encuentre. Gracias a sus sensores equipados, la línea de municiones inteligentes de Oscorp ha reducido las bajas accidentales en el campo de batalla en un 94%. El equipo de investigación y desarrollo de Oscorp trabaja arduamente en una nueva forma de batería que se recarga con ondas sonoras. En solo unos pocos meses podrá comprar un teléfono que no tendrá que conectar jamás. Genial. Proteja el ambiente y utilice los contenedores apropiados a desechar su basura. El revolucionario dron de evacuación médica de Oscorp, o DEM, ofrece ayuda de emergencia inmediata, incluso en las zonas más hostiles del mundo.
Ya sea un único dron de evacuación aérea de bala, la nanotecnología patentada de Oscorp es capaz de incrementar hasta 1000 veces la velocidad de curación corporal más hostiles. Cuidamos su dinero. Hace unos años, el camuflaje óptico era cosa de las películas de ciencia ficción, pero con las matrices de resonancia magnética de Oscorp, los campos invisibles son una realidad. Es genial, Por su cuenta y compruebe la manera en que Oscorp crea un mejor mundo para usted día tras día. Increíble. El dispositivo de dispersión de microbios Gaia libera partículas especialmente formuladas a la atmósfera para dejar nuestros ríos y océanos más limpios que antes de la aparición de la humanidad en la Tierra. Señor Lee, Esto será más fácil para todos si mantenemos la calma y haces lo que te diga. ¡policía! ¡Por aquí! ¡Agua! ¿Oficina del alcalde? Quiero hablar con el alcalde Osborn, ¿Quién llama? el hombre que él busca. ¿Qué quiere? Lo quiero en la terminal Gran Central en 30 minutos, a solas. O habrá más sangre en sus manos. MJ, voy en camino. ¿Estás herida? No, estoy bien. Apresúrate. Voy tan rápido como puedo. ¿Qué haces en la terminal? Luego te explico. Escucha, Lee pretende liberar el aliento del diablo. Tienes que salir de ahí. Pero no lo hará hasta que Norman Osborn llegue aquí. Espera, este debió ser el plan de Lee desde un inicio. Inculpar a Norman de obligarlo a liberar el aliento del diablo. Tiene algo de sentido, de un modo retorcido y psicótico. Bien, ya llegué. Voy entrando a la terminal. ¿Me tengo que cuidar de algo? Parece que envió drones a patrullar. Debe estar listo para recibirte. Descuida, estoy en el sistema de ventilación. ¿Ves alguna salida segura? Por favor, tengo familia. Esquina suroeste. Voy para allá. Si me acerco más, los drones me detectarán. ¿Ves lo mismo que yo? Esa tablet controla los drones. ¿Crees poder tomarla? Sí, si los distraes, mientras evitas que te disparen. Estoy listo. Dime cuándo. Bien, estoy lista. Allá va. Muy bien, andando. No me llevarán sin pelear. ¡Esperen! Calmémonos, ¿quieren? Soy periodista. Tengo una línea directa con el alcalde Osborn. Puedo asegurarme de que llegue a tiempo. ¿Cómo? Primero, déjalo ir. 李先生，他知道怎么找到奥斯喷。遵命。把他带到这边来，跟其他人分开。黎先生马上就到。
¡Rápido! Aquí vienen, salta a la baranda. Que no me vean. Drones, cúbrete. ¿Aún tienes esa tablet? Sí. Hay que hacerlo rápido. Bien, me encargaré. Vamos, vamos. Falta muy poco. Lo hice. Buen trabajo. Ahora hay que sacarte de ¿Y aquí. el aliento del diablo? Regresaré por él. ¿No? Somos compañeros, ¿cierto? Discutamos después. Esas personas morirán si no las ayudamos. Tú también. No dejaré que pase. No. Yo me metí en esto y yo misma me sacaré. ¿Cómo que tú te metiste en esto? Esto no me gusta, hay demasiados. Empecemos a sacarlos entonces, en silencio. Aún están muy cerca. Aún pueden verse. Debo separarlos más. Lo conseguí. Agárralo. Acábalo. Intenta separar a ese grupo. Voy a intentar separarlos. Hazlo. Ahora. MJ, ¿sabías que Lee estaría aquí? No exactamente. Es decir, Creí que podría pasar algo, pero no así. ¿por qué no me dijiste? Pensé que éramos compañeros. Los compañeros confían entre sí. ¿Qué quieres decir? Confío en ti. Sí, cuando estoy en casa frente a la laptop. Por favor. ¿Podemos volver a lo de salvar la ciudad? Acaba con él. Acábalo. Ahora. Acaba con él.
Ahora. 那个记者在哪里？他就在这儿附近，我们很快就可以抓到他。 Tengo que evadirlo. Estoy listo. 无人机开接 p i j u m a 控制机在手上，不过我们也不找到他。如果他逃掉了，不，他没跑掉，应该在这附近。不过这地方太大了，别让他逃走。 Hazlo. Inician el conteo. Hazlo ahora. Distráelos. Me encargaré del aliento del diablo. ¿Sabes lo que haces? No, pero eso jamás me ha detenido. Dime, ¿qué puedes ver? Veo 4 pues... parece que el azul conecta con la batería, el amarillo con un ventilador y el rojo tiene un signo de exclamación. Bien, primero hay que desconectar los cables de la batería. Sigue los cables al otro extremo y desconéctalos. Bien, desconecta los cables de la batería. Desconecta los cables de la batería. ¡Ah, qué desastre! Bien, desconecté el primero. Ahora el segundo. ¿Qué viene después? ¿El ventilador? Sí, luego el último cable, pero apresúrate. Bien, ahora el rojo. ¡Lo logré! Sí, ahora hay que sacar de aquí a esta gente. Me vendría bien un poco de ayuda de Spidey. ¿Listo? ¡Claro! ¡Despejaré el camino! Intenta no hacer ruido. ¡Lo haré! Debo ser cuidadoso, los rehenes saldrán heridos. ¿Por qué Lee se empeña tanto en aterrorizar a Nueva York? Fisk nunca habría tomado rehenes de esta manera. Tenía razón, empiezo a extrañarlo.
Bien, MJ, vámonos. Entendido. ¡Todos! ¡Síganme! 别鬼门子的，拿下蜘蛛侠！ MJ, ¿salieron? Sí, todos están a salvo. Bien hecho. Oye, Peter. ¿Sí? Cuando termines, necesitamos hablar. Sí, deberíamos. Pero primero, ven por Lee y acaba con él. No le recomendaría a nadie hacer enfadar a MJ. Me pregunto si ese es el caso ahora. Bien, chicos, hora de preguntar. ¿Sabían que Grand Central tiene el sótano más grande de toda Nueva York? ¡Qué loco!, ¿no? Hasta medio puente de Brooklyn podría caber. ¡Ah! ¡A favor! Ya no los hacen como antes. Así era en los viejos tiempos en Nueva York. En fin, podría hablar de cultura todo el día, pero tengo que evitar que el loco de su jefe destruya la ciudad. ¡Hora de acabar con esto! El plan de Lee es usar el tren. No puedo dejar que escape. La plataforma está abierta. Ahí debe estar Lee. El tren se mueve. ¡Lee escapa! Al fin. Siento llegar tarde, pero así soy yo. ¿Por qué hacen esto? Pagando una vieja deuda. Será mejor mantener mi distancia. No funcionó. Mejor espero. Es mi oportunidad. Creo que se está cansando. Hora de acercarme y acabar con esto. Debo esperar un poco. Está herido.
enfermaste! ¡Déjame ayudarte, Martin! ¡No! ¡Quiero lastimarte! Nada puede hacerme daño. Ya no. ¿Sin frenos? Sin problema. ¡Eso funcionó la última vez! Yuri, ¿siguen construyendo en la 42 y 1? Sí, la calle estará cerrada otro mes. ¿Por qué? Próxima parada, la prisión. Lleven eso directo al laboratorio. ¡Andando! Soy Mary Jane Watson. Por favor, deja tu mensaje y me comunicaré tan pronto pueda. Oye, soy yo. Avísame cuando quieras hablar. ¿Los mensajes no son hablar? No, esa clase de se terminó. Di que no, di que no. ¡Ja! Muy bien, muy bien. Y no tan bien. ¿Qué hay que pensar? Oh, ¿tú crees? Genial. Lo lograste. Lee va camino a prisión. El aliento del diablo está a salvo con Sable. ¿Cómo te sientes? ¿Cómo me siento?
¿Cuánto tiempo tienes? No mucho. Tus hazañas significan más papeleo para mí. Pero quería decirte, buen trabajo. Gracias, Yuri. Lo necesitaba.